Atike khulum ta. Tam khalai mok awan chal nayo. Jang, jang, bwsaino swkang. Khulumya, khulumya. Nang, nang yan ta khulumya tirok. Tiprasarokni hangrai, monono hangrai ter, eba tabuk oneke somoi tito hinwi thanglaio, Dungbur rogo thanglaio, phiyaba oro hwnkhe Dungbur thanglaiya, kaming amchai rogono, mo hai kheno kwrwng kwchang, takhuk bukhuk, eba nokni ma pha, abo hai kheno chamung rok awang chuan eba bagwi chalaio, komla, apple, angul, eba mangso muiso, abo hai rok. Mo hai kheno baksa laio. Kwbangma thaio no tini hai dino chalai tongo. Iyabo kwbangma bisingni simi no mo hai khe hangrai ter hinwi je phaimani. O hangrai ter mo hai khlai no khlaijagwi agini siri sitini simi no mo hai khe chalaiwi phailaimani. Phiyaba tabuk bo abo hai o siri siti o mukumu rok chamung nwngmung rok bai gwdalwi tongkho. Hwnkhe tei oro tini chalaimung nwnglaimung tongnai, phiyaba chuwak maikham rok hwnkhe tabuk sukjatwi kunu rok nwngjakya. Sudu oro hwnkha khe awan chuwan, awan chuwan abo hai simi no chajaknai awan. Hwnkhe awan chajaknai, tei oro apple, komola abo hai rok chalai nwnglainai. Hwnkhe chalainai, tabuk oro baglai chalainai, achuklainai. Hwnkhe eba okra chakra rokno tini taini dino borom riwi khulumlaio. Borom riwi khulumlaio, eba borom riwi naisiklaio. Yang bo haino bura rokno tini hai tin nogo khulumbui borom riwi, borom rwlaio, khulumlaio. Hwnkhe yango rogo hwnkhe naidi o kamingni lukurok. Hwnkhe norokno puilani simi o paithak jora, jora tini norok chaiwi nai tongdi mo hai. Hwnkhe baglai tongo tabuk oro chalaimung nwnglaimung khainai oro awan nok. Hwnkhe oro mangso muiso bai bo chalaimung wngnai. Hwnkhe chuwak rok hwnkhe oro nwngjakya, chuwak siri sitini simi tong phano. O chuwak rok tini nwnglainai jaga jaga thai rogo nwngnai, phiyaba o jaga rogo hwnkhe chuwak bai kwrwi. Chuwak rok nwngjakya oro hwnkhe. O kamini borok hwnkhe chuwak nwngya. Phiya waisa wuisu nwngo, waisa wuisu nwng phano tini twi dino wngkha, tini twi dino nwngya borok. Tini twi dino hwnkhe pal khe beraiwi achuklaiwi baksa laio chamung rok. Omo hwnkhe awan bwthai, awan bwthai hwno eba bono awan bangwi bo hwno. Omo hwnkhe lairu bai, lairu bai khlaijakmani awan bwthai eba bono bangwi bo hwno. Hwnkhe tei tongo, ah jaga o tongo mo hwnkhe awan bora hinjago eba belep hinwi hinjago. Hwnkhe mo hwnkhe chuwan do, abono hwnkhe awan chuwan. Chuwan hwnkhe je kiting no bono chuwan hwno. Hwnkhe je awan hwnkhe o je bora, bono hwnkhe awan hwno. Abo kebo baksa baksa borok saimanya awan chuwan hwnmani karon tamo chuwan bo cha hinwi hinano chuwan ya. Je awan belep kiting no hwnkhe bono hwnkhe chuwan. Chuwan hinwi hinjago. Je bora, bora je kiting kiting abo o je budu budu badu hai bono hwnkhe morok, morok hwnkhe. Mo hwnkhe khe abo hwnkhe pura awan soi hinjago, awan soi. Hwnkhe iko oro ta kwbangma chalainai. Kwbangma chalainai awan iko. Mo hai khe bosor waisa proti bosor hai khe hwnkhe hangrai hwnkhe khe mo hai khe no chalaio. Phiya mo hai khe chalaimani khub kom. Khub kom bosor sudu bisi kaisa no Pus mas ni Songkranti hinwi hinjago. Mag bo phaio, mag bo phaio, Pus bo thango je 1 tarik, o dino no mo hai khe chalaio bosoro waisa. Chalai di, chalai di. Chala sidi, chalai di.